Sile nihin ni Pathian bia ka van i thimmi ka van rel ta lai i hika hmun ah Thawngṭha Matthai a ngan panga relnak 13. Nannih cu vawlei cite nan si. Nannih cu vawlei cite nan si. A bia kan relmi kan dihlak ca Bawipa nih thaw kan chuahpiak ko seh. Amen. Kan dihlak vawlei le a kan cohlan lai. Nihin ni caan ah Malaysia Jain Christian Fellowship he hmunkhat tein kan biakmi kan Pathian thangṭhat khawhnak caan ṭha caan sunglawi a kan petu kan Pathian kan Pathian a min thiang thangṭhat ko seh. He a bik in hika hmun ah ṭuanvo a ngeitu si hna seh. Cun hika hmun ah member nan dihlak tein hika hmun ah kei zong santlai lo hi bantuk tein a bia chim phuang kho ve dingin caan ṭhan kan pek caah hin nan dihlak nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi ka ngei i nan dihlak cungah Bawipa thluachuah um ko seh. Hallelujah! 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 Amen. Kan caan khi minute minute 30 leng a van um rih i chikkhat in Jesuh Khrih nih ka lamthluan a ceuter cang timi kha kan vun sa hna lai mu. Lai hla nan thiam lo si ahcun Kawl hla in si ko lai i ka van chim duhmi cu zei na si tiah khi Pathian thangṭhatnak kan ngeih tikah zei kan ti lai, zalong lo pin kan um kho men, zalong lo pin kan um kho men i a bia kan ngaih tik zongah khan zei kan ti lai, zalong loin kan um kho men. Cucaah cun kan dihlak tein zalong tein a bia kan ngaih tik zongah Hallelujah, Amen kan ti hna lai. Hallelujah. Kan um i Pathian kha zalong tein kan vun thangṭhat a si ahcun kan nunnak ei hen zei kan ti lai, zalonnak kha kan ngei lai i lunglawmhnak zong kha kan vun ngei lai timi te kha vun chim ka duhmi si. Kan dihlak tein kan vun rian hna lai mu. Bawi Khrih min kan in sawm hna. Kan hruaitu pawl na khan vun ka hruai u law. ယေရှုရှင်သည် ကျွန်တော်လမ်းခရီးခြင်းစေပြီ။ Kut beng khom ni kut kan beng hna ma tham ti. Hallelujah. Hallelujah. Sile Bawipa ṭha atu nai ka chim cang bantuk khan hika hmun ah i cia in Christian Fellowship hna nih zawnruahnak taktak te he hi bantukin caan nan rak ka pek caah nan cungah kaa lawm tuk timi kha vun nolh ṭhan ka van duh. I nihin ni Pathian bia Baibal ca kan vun rel bantuk khan nannih cu vawlei cite nan si ti. Nannih cu vawlei cite nan si ti si. A tanglei zongah kan vun hmuhmi cu nannih cu vawlei ceunak nan si ti. I hika hmun ah hin anmah pahnih tlangtar ding a si ko nain a tlang ka vun tarmi cu zei na si kan ti si ahcun na hriamnam kha hmang ti si lai. E, na hriamnam kha hmang ti si. Ne ah Pathian nih hriamnam a rak kan pekmi cu phundang in kan chim a si ahcun kan mit zong hi Pathian ca hriamnam a si. Kan kaa zong hi Pathian ca hriamnam a si. Kan kut le kan ke, kan pum kan zeizong vialte zong hi Bawipa ca hriamnam si. Hallelujah! Cucaah cun na hriamnam kha hmang ti si. Hika hmun ah pakhatnak ah kan zoh hnga dingmi cu nannih cu vawlei cite nan si ti. Vawlei cite. Vawlei, vawlei, vawlei a va um i vawlei ah cun cite a si. Kannih hi minung kan si tikah vawlei cite nan si timi cu kam khat lei cun a har bak. Zeitindah vawlei cite cu kan si khawh hnga? Hika hmun ah vawlei tiah Pathian bia chungah kan vun hmuhmi cu zei a si tiah e John pathum 16 chungah cun cuticun Pathian nih vawlei hi a dawt tuk hringhran caah fapa te kha a pek ee. Cucaah cun cu fapa a zummi cu an thi ti lai lo i zungzal nunnak an ngei lai ee. Hika hmun ah vawlei a vun chim duhmi cu vawlei a vun chim duhmi cu nangmah le keimah hlan lio i Pathian kan rak zumh hlan i zum lotu kan rak sinak kha Pathian bia nih a vun chimmi cu vawlei ti si. Vawlei mu cucaah cun hi vawlei thil vawlei hi tlaihchan hna hlah u tiah Pathian Baibal ca chungah kan hmuh ṭhanmi cu cu vawlei kan tlaihchan lo cu vawlei cu zeidah a si? Cu vawlei cu vawlei thilri phundang kan chim a si ahcun zumlotu lawng kha si loin vawlei kan ti tikah sui ngun chawva tampi hna zong hi vawlei a van chim duhmi si. Cucaah cun i mah vialte chungah hin nannih cu vawlei cite nan si. Vawlei cite, vawlei cite. Chim duhmi cu mah vialte chungah khan E, okay, a vun ra ṭhan lai i e, a pakhatnak ah kan vun theih hnga dingmi cu nannih cu vawlei cite nan si a ti tikah vawlei ti a vun chim duhmi cu zumlotu kan dirhmun, Pathian dawtnak kan rak theih hlan i kan dirhmun asiloah e, thilri chawva vialte hna hi Baibal ca nih cun vawlei tiah a vun sawh duhmi si. A pahnihnak ah vawlei cite nan si a ti bantukin cite kan vun zoh ṭhan lai. Zeiruang ah dah Jesuh nih vawlei cite nan si tiah a vun chim kan ti si ahcun i Jesuh chan lio ah hin vawlei vawlei cungah a rak tlon len lio ah khan cite hi a man a rak sung taktak. Cite hi a man a rak ngei taktak i cite he nifa an nunnak ah pumpacawmnak ah cite hi an rak hman ti si. Nihin ni kan caan ahcun cite hi tanphu ngei lo bantuk hin a vun lo. Sihmanhsehlaw hlan lio caan ahcun cite hi minung tampi hna nih an vun theih i cite hi an pumpacawmnak caah sifakmi ca zongah cite an hman i mirum mi hna zong nih cite an vun hman tikah cite hi ngakchia bik in upa bik tiang a thei lomi ahohmanh an rak um lo ee ti si. Cucaah cun cite cu minung tampi nih hman khawhmi a rak si caah a rak si caah cite kha Jesuh Khrih nih a vun tahchunhmi cu cite zeitluk in dah man a ngeih bantuk hin nannih zong hi A zultu sinah a rak timi cu nannih zong hi vawlei cite nan si. Hallelujah! Nannih zong hi vawlei cite nan si. Nen ni ah E, Jesuh nih a zumtu hna kha, a zultu hna kha vawlei cite nan si tiah a rak ti bantukin nihin ni caan ah Pathian fanu fapa hna Pathian dawtnak a rak thei cangmi hi kannih zong hi vawlei cite kan si ve. Hallelujah! Vawlei cite kan si ve. Cucaah cun na nunnak hi daithlang lo tein vawlei cite na si ve tiah high five kan in pe ta hna lai mu. Vawlei cite. Hallelujah. Vawlei cite, vawlei cite, vawlei cite, vawlei cite. Amen. Hi vawlei cite nih a vun sawh duhmi cu zei a si tiah atu na ka chim cang bantuk tu khan cite cu zeizong vialte cungah man a rak ngeih bantuk khan Jesuh nih a rak tahchunhmi cu nannih zumtu hna a ka zultu hna vawlei cite nan si hi philh hna hlah u. Cucaah cun vawlei cite cite cu minung tampi nih an rak theih bantuk hin nannih zong hi Pathian nih theimi nannih zong hi minung vialte nih theihmi nan si lai ti kha a vun chim duhmi si. Cun cite nih hin zeidah a vun langhter ṭhan kan ti si ahcun cite nih cun Cite nih cun mi bawmh duhnak thinlung. Zeitik caan hmanh ah cite cu a keimah lawng ah kum ko lai tiah a ti lo i cite cu a hmangmi paoh caah a al. A hmangmi paoh caah san a tlai. A hmangmi paoh caah ṭhathnemnak a pek hna. Cu ṭhathnemnak a pek tikah amah cite sinah kha amah ningin a tang lo i cite a sinah kha duhsah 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 tein a zor i a donghnak ah cun cite sinah kha a tau kho. Nannih zong vawlei cite nan si a ti bantukin kannih zong hi nifa kan nunnak ah hin midang caah kan ti lai maw ṭhatnak a tuahtu Bawipa ram kauhnak caah thazaang a chuahtu ding hin Pathian nih a rak kan duhpiakmi a rak si. E, mi a bawmchan khotu dirhmun ah kan rak hmuhmi Baibal ca chungah a tampi a um ko natein hika hmun ah pakhat te von chim ka duhmi cu Joseph nunnak. Joseph nunnak cu Genesis Sawm, Genesis a ngan 47 relnak 13 in 27 chungah kan hmuh. Hika hmun ah a vun chimmi cu mangṭam chungah Joseph i a rian ṭuannak kha kan vun hmuh. I Dex Bible nih hrilhfiah ning a vun ngeihmi cu hika hmun ah mangṭam i mangṭam kong hi a tam ngaite a rak a rak hrilhfiah i cucu khuika zawn dah kan hmu kan ti si ahcun Abraham days ti si Genesis 12 10 macun Isaac days Genesis 26 pakhatnak Jacob days Genesis 41 54 in cun in Canaan during the just e biaceihtu hna i e biaceihtu rianṭuannak chung zongah kan vun hmuh i cucu e zeilo chungah Ruth chungah kan vun hmuh macun David chan lio zong khan Samuel pahnihnak 21 ah kan vun hmuh i Elis Elijah zongah kan vun hmuh. Elisa zongah kan vun hmuh i hika hmun ah Zekhariah zongah kan vun hmuh i Nehemiah zongah kan vun hmuh i Luke chung zongah kan vun hmuh i Paul a rianṭuannak ah Rom chungah a rianṭuannak chung zongah lamkaltu 11 chung zongah hi bantuk zei bantuk in dah vawlei cungah hin mangṭam a rak tlun i cu mangṭam a rak tlunnak in bawmhnak mi ca rianṭuan cite cu amah ca a nung lo i mi caah a nung tiah kan ti bantuk tein hika hmun ah midang ca rianṭuannak hi a tampi kan hmuh khawhmi si. A pakhatnak ah Joseph nunnak kan vun zoh a si ahcun Joseph a nunnak cu Joseph a nunnak ah hin caan zeimawzat tampi ah a nunnak ah harnak kan ti lai maw a pawngkam ah minung tampi hna nih an rak an rak um tikah cu hna cu harnak a tongmi hna kha a rak bawmh hna. Mangṭam cu a fak tuk hringhran in vawleicung khuazei hmanh ah rawl a um ti lo. An rawl a ṭam caah Egypt rammi le Kanaan rammi hna cu an del ngaingai. Vawleicung khuazakip ah rawl a um ti lo. Rawl a um ti lo tikah cun rawl ei ding an ngei ti lo. Rawl an ei ding an ngeih ti lo tikah cun an pum an nunnak kha duhsah duhsah tein a zor a zor a zor i an der. Cu nih a vun langhtermi cu kanmah cio zong Laitlang lei ah kan um tikah hika hmun ah cun Malaysia cun Pathian zaangfahnak in nikhat kan ṭuan i e siseh ti nikhat chung zarhkhat tiang hman a kan daih. Hika hmun ah kan ṭuanmi cu khim lak za lak tein kan ei kho. Natein Laitlang lei ah cun kan nu le kan pa hna lawng nih an ṭuan i fanu pasarih pariat innchungkhar ah pasarih pariat khua kan vun sak tikah cun kan i za lo. A chelchel ahcun kum khat kan ṭuanmi hmanh hi kum khat ah kan i za lo. Kum khat kan ṭuan, kum cheu tiang kan i za i kum cheu cu pawl kan phir. Rasan hna khua dangdang ah kan va cawk hna. Ei ding kan ngei lo, rawl kan ngei, cite kan ngei, chiti kan ngei ti lo, sa kan ngei ti lo. Duhsah duhsah tein kan tisa nih a vun theih a vun theih tikah cun kan der thluahmah. Hika hmun zongah mangṭam a tlun caah ei ding an ngei ti lo i an der ngaingai ee timi kha kan vun hmuh. A donghnak ah kan vun hmuh ṭhanmi cu zei a si tiah mah vialte mangṭam a tlun tikah Joseph nih a bawmh hna i an ngaihchia an chawva khan rawl an cawk hna. Saṭil alva an ngeihmi khan rawl an thlen hna. A donghnak ah cun mah vialte kha a dih cang i thlen ding an ngei ti lo. Inn le lo le hmun lawng a tang cang. A donghnak ah tuah awk an theih ti lo. Rawl ei lo an um a si ahcun a thi ding an si caah an lei vialte an hmunhma vialte an zual dih hna i cuticun Faro kut cungah a rak phan. Cu lioah mangṭam a tlungmi hna, mangṭam a tongmi hna nih zeitindah bia an i kam kan ti si ahcun zeikhom siseh law rawl ei ding na rak kan pek ti lo a si ahcun kan thi dih lai. Kan thi dih lai ca hin e kan lo man te hi cheu nga cheu khat kan in pek lai i cuticun rian kan ṭuan lai nanmah sinah kan um lai an ti. Cheu nga cheu khat rian an ṭuan i pumpacawmnak ca khua an sak khawhnak hnga ca Pharaoh Pharaoh sinah cheu nga cheu khat an pek. Nihin zongah Pathian nih damnak a rak kan pek cio i damnak a rak kan pek cio i nifa kan nunnak ah zarkhat ah rian kan ṭuan kho, thlakhat ah rian kan ṭuan kho, a kumkum min Malaysia kan ṭhut kan dir tikah cheu nga cheu khat cu chim lo cheu hra cheu khat man hi minung tampi kan nunnak ah Bawipa ca peknak hi kan daithlang ngai. Annih cu kan thi dih lai caah cheu hra cheu khat cu chim lo cheu nga cheu khat kan in pek lai. Cucu kan in pek a si ahcun kan nung lai ee. Nihin zongah kan Bawipa Jesuh Khrih nih a rak kan duhpiakmi cu nifa kan nunnak ah at least cheu nga cheu khat cu chim lo cheu hra cheu khat hmanh a pe kho lomi kan tam tikah aw Bawipa hihi kan in pek lo a si ahcun kannih zong hi kan thi kho ve kan thi kho ve men ko dakaw tiah zei kan ti lai duhnak thinlung te kha ngei hna u silaw cuticun cheu nga cheu khat cu a tam zong a tam deuh kho men cheu hra cheu hnih ah a can lai caah cheu hra cheu khat tal hi cu zei kan ti lai a dam ko a nung ko rian a tuan kho ko kan si ko a si ahcun Bawipa ram ca in kan pek hi a rak biapi ngai. Hika hmun zongah zeitin a kan hmu cheu nga cheu khat te kha dawkaw i an nunnak hnga cu an pek lengmang cu. Cucaah cun Joseph a nunnak cu mi ca rian a ṭuantu si. Cite cu amah lawng a um lo i amah lawng a um lo i minung tampi hna nih an hman tikah cun zeitik caan hmanh ah rak ka hmang duh ti hlah u ti zong a ti lo i minung kha minung nih an hman an hman an hman lengmang an vun hman lengmang tikah cun zei kan ti lai cite te kha a dih thluahmah. Sihmanhsehlaw a hmangtu vialte hna nunnak ah thazaang a um. Nehni ah atu nai ka chim cang bantukan Pathian nih a rak kan pekmi kan hriamnam kan cite hi zeidah a si ve? Atu nai ka chim cang bantuk khan kan pum kan nunnak hi kanmah nih zeihmanh kan tuah khawhmi a si lo i hi vialte hi Pathian nih cite caah Pathian nih a hriamnam ca hman a kan duhmi si. Hallelujah! Cucaah cun Bawipa nangmah ca hrimhrim ah ka nunnak ka caan hi ka hmang ve lai tiah ti langhternak ca kan kut kan vun beng ṭhan hna lai. Lungtho tein Bawipa nangmah ca ka ṭuan ve hrimhrim lai timi kha kan dihlak tein thazaang kha kan vun chuah hau. Cun cite nih a vun langhter duh ṭhanmi cu zei a si tiah cite cu ai a dingtu hna lawng nih cite sinak kha an hngar ee. Amah cite ah alnak a um ko a um ko nain amah cite kha amah duh tein a um peng ko a si ahcun santlaihnak zong a um lo kho men. Sihmanhsehlaw a hmangtu hna nih an hman a si ahcun cucu san a tlai. Cite khi bianabia zil he zong ei khawh a si. Rawl kan chumh tikah sa phun zakip te khi cawh khawh a si. Cucu kan sa, kan me, kan hang, kan bu vialte hna kha cite he kan ei a si ahcun a thaw dih. A thaw dih. Cite he rawl ei cu a thaw dih. Khim tein Pathian zaangfahnak in kan um kho. Nihin ni caan zongah Pathian nih a rak kan pekmi atu nai ah hika hmun ah hla-hruaitu pawl nih hla nan kan hruai tikah a nuam tuk, a nuam tuk, a nuam tuk. Kan thinlung diumnak tein Pathian kan thangṭhat cun a nuam tuk hringhran. Cu ve bantukin Pathian nih a rak kan pekmi kan hriamnam kan cite, kan aw ṭhatnak siseh, kan kut guitar kan tum thiamnak siseh, music kan tum thiamnak siseh, kut kan bengh thiamnak siseh, mah vialte hi nangmah nih na hman i keimah nih ka hman a si ahcun kan dihlak tein thazaang kan la kho. Cite cu amah lawng a um ahcun santlaihnak zong a ngei ve ko lai na tein a hmangtu vialte me he sa he citani he hang he caah Cucu cite cu santlaihnak a ngei. Kan ei ah a thaw khun. Nihin ah Bawipa nih an pekmi na nunnak na caan zong kha ei hman thiam vun a zuam timi te kha vun chim ka duhmi si. A donghnak ah vun chim ka duhmi cu zei a si tiah Second King a ngan pahnih relnak 21 chungah kan hmuhmi cu hika hmun ah Jericho Jericho khua thil a cangmi si. Jericho khua mi hna nih Elisa sinah an kal. Elisa cu profet a si. Jericho mi hna an kal tikah kan bawipa Elisa kan khua na um hi naa nuam ko. Kan khua hi a nuam ti zong in na ruah ko lai. Sihmanhsehlaw hi khua chung ah hin thlaici a ṭha lo. Hi khua chung ah hin rawl khim tein kan um lo. A ruang cu kan ti a ṭha lo ee. Kan ti a ṭha lo ee. Cucaah cun hi khuami vialte hna nih hin thluachuahnak kan hmuh khawh nakhnga khua ah thluachuah kan co khawh nakhnga zeitindah kan um lai tiah lungrethei ngai in Elisa sinah an vun kal i Elisa nih a timi cu khengkual rak pu tuah u law ti khengkual rak pu tuah u cu kheng chungah cun cite kha chia u law ti cu cite cu ti a hna khan va chia u law ti vialte cu a thiang dih lai ee. Ti vialte cu a thiang dih lai. Ti a thian tikah cun lothlotu vialte hna nih lo nan thlawhmi vialte kha fangvoi a ṭha dih lai ee, rawl nan hmuh dih lai ee, rawl nan hmuh dih lai ee. Hika hmun ah ti a ṭha lo ee, a ram a ram cu rawl a vui lo tiah an ti. Annih nih khenkur a tharmi pakhat i lak rak ka pe u law a chungah cite rawn u tiah a ti. Cucaah amah sinah cun an rak put. Cun ti chuahnak hram ah khan a va kal i cite kha a paih i hi bangin Bawipa nih a ti. Ti kha a thianter. Cucaah cun cite, cite te kha ti hna te an vun chiah tikah cun ti te cu a thiang i an ram vialte hna nih thluachuahnak an hmu. Nihin ni ah Pathian nih a rak kan pekmi cite hi zeidah a si? Nang cite na hriamnam Bawipa Pathian nih zeidah an pek ve? Hihi te a kan pekmi te kan dihlak in hmunkhat in i hmang thiammi, a hriamnam a hmang thiammi, cite a hmang thiammi Bawipa sunparnak caah rocar vialte, mangṭam vialte cungah Pathian muisam a keng khotu fale kan si khawh nakhnga caah tuzing caan ah a bia kan i ruahmi kan dihlak caah Bawipa nih a ṭha bik in thaw rak kan chuahpiak ko seh. Amen.